M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, ife ana anu lero pa 1 January 2024 tati tikuthokozeni chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwationesera mchaka ichi chatsopano. Tikuthokozeni chifukwa cha zabwino zosiyanasiyana zimene takhala tikuziona mchaka cha 2023. Zaulere zonse zimene tazilandira, madalitso onse amene tawalandira, machiritso onse amene tawalandira, ife ana anu tikuti zikomo kwambiri. Pamene tikuyamba chakachi tsiku la lero, tikupemphani mwapadera, pitirizani kukhala nafe tonsefe mu njira zosiyanasiyana, mutiunikire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti tipitirizebe kukhala atumiki anu, anthu anu, ana anu, odzipereka kwathunthu, kutumikira anzathu ndi mbumba yanu moyenerera, kuti ufumu wa mwana wanu Yesu Khristu, mtendere wake, ufikire ponseponse. Leronso mwapadera mukutipempha ife ana anu kukhala ofunirana wina ndi nzake zabwino, odalitsana wina ndi nzake, kuti moyo wathu ukhale osavuta, moyo wathu ukhale opepuka, monga momwe inu mmachitira kwa ife. Mukhale nafe ndi kutisogolera mu zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri, Moto 6 ndi 122 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Charles Ntonga wa Holy Childhood kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Agalatia, Moto 4 ndi 4 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Samantha Manja wa Holy Childhood kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera, Moto 2 ndi 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Service Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Akamadzatchula dzina langa podalitsa Aisraeli, ine ndidzawadalitsadi. Mawu a m'buku la Numeri. Chaura anauza Mose kuti uza Aaroni ndi ana ake kuti azidalitsa Aisraeli motere: Chauta akudalitseni ndipo akusungeni. Chauta akuyang'aneni mwachikondi ndipo akukomereni mtima. Chauta akuyang'aneni mwachifundo ndipo akupatseni mtendere. Ndipo Chauta adati, akamadzatchula dzina langa podalitsa Aisraeli, ine ndidzawadalitsadi. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mulungu adatuma mwana wake, mwanayo adabadwa mwa mkazi. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Agalatia. Abale, nthawi itakwana, Mulungu adatuma mwana wake, mwanayo adabadwa mwa mkazi. Adabadwa woyenera kumvera malamulo a Mose. Adachita zimenezi kuti akawombole amene anali akapolo a malamulowo, ndipo kuti potero tisanduke ana a Mulungu pofuna kutsimikiza kuti ndinu ana ake. Mulungu adatitumizira Mzimu wa mwana wake m'mitima mwathu, ndipo Mzimuwo umatinenetsa kuti Aba, Atate. Motero sindiwenso kapolo ayi, koma mwana.
ndipo popeza kuti ndiwe mwana wake, Mulungu adakusandutsanso mlowam'chuma wake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera, mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Abusa adapita mofulumira nakapeza Mariya ndi Yosefe atagoneka mwana wakhandayo mchodyera cha zoweta chija. Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene mngelo uja adawauza za mwanayo. Onse amene ankamva ankadabwa ndi zimene abusawo ankawasimbira. Koma Mariya adasunga zonsezo namazilingalira mu mtima mwake. Pambuyo pake abusa aja adabwerera akuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene anali atamva ndi kuziona. Zonse zinali monga momwe mngelo uja adawawuzira. Patapita masiku 3, mwana uja adamuumbala namutcha dzina lake Yesu. Dzinali ndi lomwe lija limene mngelo adatchula Mariya asanatenge pathupi. Mthenga wa Ambuye. Lero abale anga ndi tsiku la chimwemwe kwambiri, tsiku la pamwamba kwambiri mu mpingo mwathu komanso pa dziko lonse lapansi. Mu mpingo mwathu chifukwa tikukumbukira kuti Amayi Mariya ndi amayi a Mulungu. Amayi Mariya ndi amayi a Mulungu. Ndipo pa dziko lonse lapansi lero ndi tsiku loyambirira la pachaka cha 2024. Ndipo tonsefe tikati tizungulire tsiku la lero kuyambiranso mwina dzulo pa 31 December, anthu akhala ali kuzinjoyi zosiyanasiyana, manyaudi zosiyanasiyana, kusangalala kuti chaka cha 2023 tikuthana nacho, tikuyamba chaka chatsopano cha 2024. Choncho lerolo ndi tsiku lopambana kwambiri, ndi tsiku la chisangalalo, tsiku la chimwemwe kwa ife tonse amene timakhulupirira Mulungu, komanso ife tonse amene tinalengedwa ndi Mulungu, ife tonse amene tili pa dziko lapansi. Malembo athu akuti chani tsiku la lero? Poyambirira, tikhale anthu ofunirana zabwino, tikhale anthu odalitsana, tikhale anthu amtendere, tikhale anthu ochita zinthu zokomera Mulungu. Izizi tikuzimva kuchokera mawu athu oyamba a tsiku la lero, pamene Mulungu anawauza ana ake a Israeli kuti akamakhala pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku azikhala ndi mtima wopa Mulungu, azikhala ndi mtima ofunirana zabwino. Ndipo izi zikakhala kuti zikuchitika motere, azakhala anthu odalitsidwa nthawi ina iliyonse. Mulungu anamuuza Mose kuti amuuze Aaroni amene ali mmodzi mwa ansembe osiyanasiyana, asogoleri osiyanasiyana, kuti azidalitsa ana ake. Akadalitsa ana ake komanso kumtunduko wa Israeli azidalitsana nthawi ina iliyonse. Choncho chauta, choncho Yawe, choncho Mulungu afuna kuti ifeyo tizifunirana zabwino monga iyeyo amatichitira zabwino zosiyanasiyana. Palibe analota kuti afika 1 January 2024 pamene tinali mu chaka cha 2023. Ayi. Palibe amene ankaziwa titanguyamba kumene chaka cha 2023 kuti azatha kufika mu chaka cha 2024 ali ndi zinthu zakuti kapena ali pa udindo wakuti kapena apanga zinthu zakuti. Ayi, palibe. Ndi Mulungu yekha amene amaziwa zimenezo, Mulungu amene tsiku lina lililonse amatidalitsa. Kutidalitsa poyambirira kudzera mphatso ya moyo, kutidalitsa poyambirira kudzera mphatso ya abwenzi athu, anzathu osiyanasiyana, kubanja kwathu, anthu amene timagwira nawo ntchito zosiyanasiyana, amene iwo tikamakhala nawo pafupi amatichirukula, amatipasa madalitso, amatifunira zabwino kuti ife zinthu zathu zitiyendere. Choncho Mulungu akunena kuti tikamakhala tikhaleni mwachikondi, tikhaleni mofunirana zinthu zabwino, kuti poteropo zaulere zosiyanasiyana zimene ife tazilandira zithe kuwafikira anzathu. Madalitso osiyanasiyana amene Mulungu akutipasa athe kufumirako kwa anzathu, ndipo chikondi chosiyanasiyana chimene ife tikuchilandira chithe kuwafikiranso anzathu. Ndi chifukwa chake tikuonanso muthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, ngakhalenso mawu athu achiwiri akunena kuti kunali kukoma mtima kwa Mulungu. Makamaka mawu athu achiwiri a tsiku la lero, kalata Paulo woyera kwa Galatiya, kunali kukoma mtima kwa Mulungu kufuna kupulumutsa dziko lapansi, ndipo analolera mwana wake kuti abadwe kwa Amayi Mariya, kuti akabadwa kwa Amayi Mariya dziko lapansi lipulumutsidwe. Mulungu kukomera mtima dziko lapansi, Mulungu kufunira zabwino dziko lapansi, Mulungu kutikonda tonsefe, Mulungu kufuna kutidalitsa tonsefe. Choncho inu ndi ine
tinadalitsidwa mwa Yesu Khristu chifukwa moyo wathu unali wa uchimo, moyo wathu unali wa uchisi, moyo wathu unali wa uve. Koma Mulungu analolera kuti mwana wake Yesu Khristu abadwe pakati pathu. Akabadwa pakati pathu, umulungu wake ulowererane mwa ife kuti umunthu wathu uja usungunuke, umunthu wathu uja uchoke. Umunthu wathu uja ukachoka, umulungu wake ukakhala mwa ife, ifeyo tizipanga zimene Mulungu akufuna. Ichi ndi chikondi chachikulu chimene Mulungu anationetsera, chikondi chachikulu chimene Mulungu amationetsera pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti ifeyo we should be drawn towards Jesus Christ. We should be drawn towards God himself. Chifukwa Mulunguyo amakonda, amatikonda. Ndipo Mulunguyo potikonda ifeyo, osakayifuna kuti ifeyo tikuchita zinthu zabwino ayi. Funa kuti akudziwa kuti mwa uyuyu ndinamulenga m'chifaniziro changa cha ine, kuti zaulere za Mulungu Atate, zaulere za Mulungu Mwana, zaulere za Mulungu Mzimu Woyera zikhazike mwa ife. Ndipo zikakhazika mwa ife, ifeyo tizilunjika kwa Mulungu, tizipita kwa Mulungu, tizifumira kwa Mulungu nthawi ina iliyonse. Chifukwa ya chimene chichi Mulungu safuna kuna kuti ifeyo tioneka kuna kuti dzina la Mulungu tikuliyipisa mu njira zosiyanasiyana. Chifukwa analolera mwana wake kuti alowerere mwa ife. Mulungu ali nafe, Emmanuel, kuti akakhala mwa ife, zochitika zathu zizilowera kwa Mulungu, maganizo athu azilowera kwa Mulungu. Ngakhale maganizo athu atapotoka kupita ku zinthu zina zake zosakhala bwino, ife ndikukachita zinthu zina zoyipa kumalo kwina kulikonse kumene ife tapitako, kapena maganizo athu kumene apitako, Mulungu kuzera mwa Mzimu wake umene anausiya mwa ife uyenera kuti utibweze. Ukatibweza tikumbukire ndi kukhazika mwa Ambuye Mulungu. Chifukwa cholinga cha Mulungu ndichonena kuti tikamakhala pano pa dziko lapansi tichite zimene Mulungu yakufuna, zimene Yesu Khristu akufuna, kuti kumapeto kwa zonse tikalandidwe kwa Iye. Timafunirana zabwino. Mwa inu muli zaulere za Mulungu, mwa ine muli zaulere za Mulungu. Mulungu amene amatifunira zabwino nthawi ina iliyonse. Mulungu amene afuna kuti chaka cha 2024 ifeyo tizipanga za Iyeyo za Mulungu. Timafunirana zabwino. Tikumva mu uthenga wabwino kuna kuti mene abusa ankabwera, amene Mulungu anawatuma, kuna kuti nanunso pitani mukapereke mafuno abwino kwa mpulumutsi amene wabadwa pano pa dziko lapansi. Yosefe anampeza ali komweko, Maria anampeza ali pomwepo, kamwana Yesu anakapeza kali pomwepo. A family unit was there. Banja lonse nali pamodzi, banja lonse kumvetsera uthenga ochokera kwa abusa, banja lonse kusangalala ndi mphatso zimene anabweretsa abusa. Ifeyo, why do we allow kuna kuti pazikhala magapo osiyanasiyana pakati pa bambo ndi mayi, pakati pa mayi ndi ana, pakati pa bambo ndi ana, pakati pa bambo mayi ndi ana? Why should we allow gaps to be present? Tonsefe timakhala nyumba imodzi, tonsefe timakapemphera ku church limodzi, tonsefe timakhala location imodzi, tonsefe timakhala dziko limodzi. Why should we allow ma differences osiyanasiyana kumatigawanisa ifeyo anthu? Ambuye Yesu akutiuza, Mulungu akutiuza kunena kuti ifeyo ngati ana a Mulungu tiyenera kukhala anthu ofunirana zabwino, anthu okondana, anthu ochitira zinthu pamodzi kuti zinthu zambiri ziyende bwinobwino. Pamene pali chipwirikiti zinthu sizimayenda. Mbanja mukakhala kuna kuti muli chipwirikiti zinthu sizimayenda. Mayi amachita zake, bambo amachita zake, ana amachita zawo. Kupalishi kukakhala chipwirikiti zinthu sizimayenda. Pastoral team imapanga zawo, mwina a executive azipanga zawo, a Kristu azipanga zawo, magulu osiyanasiyana azipanga zawo, zinthu sizimayenda. Ngati ufuna chaka cha 2024 chikhale chopambana kwambiri kwa ife ngati banja, kwa ife ngati mpingo, kwa ife ngati dziko, tikuyenera kuchosa zinthu zonse zimene zimabweretsa chipwirikiti, zimabweretsa kugawikana pakati pathu. Tikatero ndi kuti tikutenga njira ya Mulungu. Sometimes we are forced to take our own ways. We are compelled to take our own ways, living deliberately the way of God. Chifukwa chochitika za pakati pathu. Kwa Mulungu akutiuza kuti tiyenera kukhala anthu odekha, anthu opirira. Amayi Maria atamva zinthu zosiyanasiyana zokhuzana ndi Ambuye Yesu, akuti anazilingalira mu mtima. She was very patient ndi zinthu zosiyanasiyana. Ifeyo phuma likutipwetekesa kwambiri. Tisanamve kanthu, tisanawerenge kanthu, tisanakhazikike pasi bwinobwino ndi kulingalira zimene tinayena kuzilingalirazo, we react before we go into the actual thing, meditating on it, reading the whole document, whatever is there. We react kwambiri, kupanganso react kwake kodabwisa kucha. Koma Mulungu akutiuza, khalani anthu odekha, khalani anthu ofunirana zabwino, khalani anthu amtendere, khalani anthu ofatsa.
kuti banja lanu likhale bwinobwino, mpingo wanu ukhale bwinobwino, malo ogwira ntchito anu akhale bwinobwino, dziko lanu likhale bwinobwino. Ndiye tiyeni tipemphere lero pa 1 January pamene Mulungu akutithandiza munjira zosiyanasiyana ndi mawu ake, komanso pamene timakumbukira Amayi Maria, amayi a Mulungu, mfumukazi ya mtendere, kuti ife tikhale zida za Mulungu, zida zobweretsa madalitso osiyanasiyana kwa anthu onse, monga momwe Mulungu watipemphera komanso akutiuzira kuti iye ndiye amene amatidalitsa ifenso tizidalitsa anzathu. Zida zobweretsa mtendere pakati pa anzathu, m'banja, mdziko, mchipani kapena mu mpingo, kuti zinthu ziyende bwinobwino, tiwena tonsefe kukhala ndi mphatso yapadera ya mtendere. Tionetsetse kunena kuti mene ndikukhalira ineyomo ndikupangisa kuti nzanga amene ali apopo akukhala mwa mtendere. Ife tipemphere mwapadera kunena kuti chaka chimene cha 2024 tikhale anthu obweretsa mphatso ya mtendere kwa anzathu. Monga momwe anachitira abusa kubweretsa zinthu zonena kumapeto kwake zinabweretsa chimwemwe, zinabweretsa the peace of mind, zinabweretsa ufulu, zinabweretsa chisangalalo kwa anzathu, ifeyonso tipangenso chimodzimodzi. Zinabweretsa chisangalalo kwa Amayi Maria, kwa Yosefe, komanso kwa mwana Yesu, ifenso tipange chimodzimodzi. Our presence should be a special present kwa anzathu munjira zosiyanasiyana, kuti anthu akationa ife azinyadira nafe, anthu akamva mawu athu azinyadira nafe, anthu akaona kuti ifeyo tikupezeka tsiku ngati limene azikondwa nafe, chifukwa ifeyo si anthu obweretsa chipwirikiti pakati pa anzathu, koma ndife anthu obweretsa mafuno abwino, obweretsa mtendere, obweretsa chikondi, obweretsa chilungamo, komanso omanga kunena kuti anthu akhale amodzi. Tipemphere kuti Mulungu atidalitse, atisogolere chaka chimenechi, atiteteze, atichiritse pamene tadwala, ndipo tonsefe tizikhala amantha, mantha opereka ulemu kwenikweni kwa Mulungu, komanso mantha oopa Mulungu ndi kuchita zimene Mulunguyo akunena, kuti tisunge mtendere wake, komanso tibweretse chimwemwe ndi madalitso kwa anzathu osiyanasiyana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amayi Maria, amayi a Mulungu, mutipempherere. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zikomo kwambiri Mulungu Atate amphamvu zonse chifukwa chokhala nafe tsiku la lero mu programu yathuyi. Pitirizani kutisogolera mu zonse pamene tachiyamba chaka chimenechi cha 2024 lero pa 1 January. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.